Aduh, Bah. Kalian semua pada baik deh. Kita, Bah. Iya dong. Iya, Bah. Dek, ini buat kalian semua ya. Bagi-bagi ya. Loh, hiji kliwir ana dona. Waduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Bu, kalau mau tidur pakai tikar rentang aja. Nggak apa-apa kok. Nih. Makasih ya, Nak. Iya, sama-sama. Oh iya, Bu. Kalau misalnya pingin tidur, jangan lupa baca doa biar tidurnya nyenyak, habis itu dapat berkah. Gini doanya. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Iya. Makasih ya, Nak. Tong. Waduh, waduh. Sok kaya amat lu, Tong. Iya. Masa tikar pakai dikasih segala apa pengemis? Mau tidur pakai apa lo? Iya, iya, pakai kasur. Entang kan punya kasur. Iya. Ya, kasur butut ya nggak, Iya. Bos? Iya, bau. Nak. Kagak boleh ngomong begitu. Kagak boleh menghina orang. Enggak, pengemis. Kagak usah pakai ngomong, Bu. Ngemis-ngemis aja, ya enggak? Iya. Kalau udah ngemis, kagak usah pakai nasihatin. Itu namanya guru, ngartos. Bu, gak usah diambil hati ya omongannya si Memet. Emang kayak gitu orangnya, asal jeplak. Padahal sih sendirinya juga jelek. Emang. Udah, lu demek, diem aja. Mau. Yaudah, kita cabut. Assalamualaikum. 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 Bu, kalau gitu kita pamit ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Yuk, Peh. Yuk. Aduh. Mak, Iya. Sintong baik bener ya. Buktinya kita dikasih tikar. Iya. Semoga aja Allah selalu ngasih petunjuk buat dia. Yaudah ya, kita tidur. Mau udah capek, ngantuk lagi. Ya. Mak, sebelum tidur kan harus baca doa dulu. Kan tadi kita udah diajarin. Oh iya ya. Yaudah ya, kita baca doa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kan kita berdoa. Sekarang kita tidur ya. Ayo. Sini, sini. Lapar nggak, Nak? Lapar, iya. Itu Jamil. Iya, Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kasihani saya dan anak saya, Pak. Kita berdua belum makan dari 2 hari yang lalu. Hah? 2 hari nggak makan? Ya udah deh, Be. Kalau gitu nih ayam bakar buat pengemis itu aja ya. Iya, boleh deh. Nih, ayam bakarnya. Buat lu nih, ya. Alhamdulillah. Kita dapat Iya. berkah. Semoga Allah memberkahi apa yang sudah Bapak berikan. Makasih, Pak. Ini, Nak. Kita buka ya, Mak. Mama, Mak. Mak, bangun, Mak. Ada bungkusan. Pesan apa nih, Mak? Kayak bungkusannya kayak yang tadi di mimpi. Coba sana. Masya Allah, ayam bakar selamat. Ayam bakar dari mana ini, Mak? Pasti enak nih, Mak. Mak kagak tahu. Cuman tadi waktu mimpi, Mak dikasih ayam bakar sama orang. Lah, nggak taunya beneran ada. Sama dong, Mak, kalau kayak gitu. Ya udah, Mak. Ini namanya rezeki. Ayo kita makan. Yuk, yuk. Lapar lagi juga. Wah, lu lihat noh. Banyak banget bungkusan ayam bakar. Waduh, iya sih. Tapi Bos, lo ngeliat bungkusan ayam bakar aja udah ngiler. Ah, bukan begitu maksud gue, Demek. Coba lu lihat dong, yang duduk situ siapa? Pengemis. Hah, coba lu pikir, apa ada pengemis yang bisa makan ayam bakar sebanyak itu? Enggak, ada nggak? Betul, Bos. Patut dicurigai. Benar, benar. Wah, kita tanya aja langsung. Benar. Come on. Bu. Hah. Waduh. Banyak duit nih, Bu. Iya, beli ayam bakar banyak banget. Bukan masalahnya ibu banyak duit. Tapi semalam ibu tidur di atas tikar ini. Terus ibu mimpi ketemu orang dikasih ayam bakar. Pas bangun beneran ada ayam bakarnya. Waduh. Bener, Bu. Beneran. Pasti tuh ya. Itu tuh tikernya si Entong. Oh iya, Bos. Bu, kalau tikernya ayah bayarin gimana, Bu? Iya, Bu. Enggak. Kagak boleh. Pokoknya gimana pun ini tikar nggak ibu jual. Titik. Bu. Wah, jadi pengemis sombong banget sih. Tahu, Bu. Cuman tikar gituan doang kagak dikasih. Iya. Ah, yaudah, kita cabut aja. Yuk. Yuk. Mat, udah siang nih. Yuk, kita keliling yuk. Ayo, Mak, tapi tikernya dibawa gak? Ya, tinggal aja. Siapa juga mau ngambil tikar ginian. Tuh, terusin aja ya. Ayo. Yuk. Udah siang nih. Wah, Bos, pengemis udah pergi dong. Ambil aja tikernya. Yakin udah pergi? Udah. Jangan duduk. Ya udah, langsung aja kita ambil. Bos, itu tuh harta kami satu-satunya. Masa lompat juga sih? Pikir dong. Tahu ah. Udah, jangan banyak ngomong. Sekarang kita cabut aja. Yuk. Dapat keberuntungan ya. Benar. Awas, Di. Coba, Kak. Gue paling pojok. Bukan, itu berantakan. Kalau berantakan kita gak dapat keberuntungan. Mak, tikernya mana, Mak? Tadi kan kita tinggal di gardu itu, Mak. Oh iya ya. Ya udahlah, mendingan kita cari tempat istirahat yang lain aja ya. Iya. Yuk. Ya Allah, Memet. Wong-wong pada ndeleng nak. Ih, ngisin-ngisin banget. Masa mama karo di kasur turun nang tikar kayak gini nang jaba mending. Begini, Mama Kek. Kalau kita tidur di tikar ini, nah lalu terus kalau kita mimpi, pasti beneran Mama Kek. Jadi beneran nyata. Masa sih? Ya wis. Mama Kek sing jaga ya. Mama Kek sing ngipasi. Aduh, Bang. Kalian semua pada baik deh. Kita, Bang. Iya dong. Iya, Bang. Dek, ini buat kalian semua ya. Bagi-bagi ya. Loh, iki kliwir ana dona. Waduh. Wah. Ti bener-bener aduh, coba dong. Ya udah, mendingan sekarang kita langsung lahap. Pada tumpah. Jajal nek mimpiin emas, mobil, rumah, aja donat kayak gue. Pret. Yes, ngabisin lah. Mak, lapar, Mak. Iya, nanti kita cari makanan ya. Iya, Mak. Ya udah, sabar aja. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tong. Kok tidur di sini sih? Emang tikar pemberiannya Entong kemana? Ini Tong, tikernya hilang, diambil orang. Hah? Iya, diambil orang. Mungkin bukan rezekinya kali ya. Mak, lapar, Mak. Ya Allah, iya nanti kita cari makanan ya. Iya, bentar dulu ya. Tunggu, jangan kemana-mana. Bentar ya. Mak, lapar. Ya, sabar, nanti dikasih. Cuman, aduh, mana ya? Nih. Ya Allah. Tong, ini buat kita. Iya. Makasih ya, Tong ya. Makasih ya, Tong. Tong emang orang yang baik. Semoga Allah selalu memberikan balasan yang terbaik juga ya. Iya, ya udah cepetan makan. Iya. Makasih tau ya. Makan nih makanannya nih. Nih, Mak bukain ya. Kita tidur sini. Bobo, bobo, gue kepengen banget nih ya. Kita mimpiin dapet duit.